Ular efir менен сахнаны бер ите. Ular iki тапкыр һөйләмәй. Ular таймас өс таган. Каршы алыгыз. Теге өсәү. Сәлам һеҙгә теге өсәүҙән, Йәмилдән, Филүстән, Ғәзиздән. Дуҫтар, шәпме һуң һеҙҙең хәлегеҙ? Теге өсәү таныш булайыҡ, бер алҡышлап ҡаршы алайыҡ. Юлдаш менән бөгөн бергәмеһеҙ. Теге өс егет әйләндерә баштарҙы. Теге өс егет йәлләмә алҡыштарҙы. Бары был кистә йондоҙҙар осрашалар. Беҙҙең сәхнәлә һеҙ яратҡан йырсылар. Теге өс егет әйләндерә баштарҙы. Теге өс егет йәлләмә алҡыштарҙы. Бары был кистә йондоҙҙар осрашалар. Беҙҙең сәхнәлә һеҙ яратҡан йырсылар. Беҙ 12 түгел өс егет, килдек һеҙҙе күрергә тейеп. Һеҙҙе бер йыл күрмәй һағынғанға. Был тамашаны ҡарағанда рөхсәт ителә алҡышларға. Ихлас бейергә ҡушылып йырларға. Көндәр буйы Филүс тиеп, мине һорап ҡайғыртып, кешеләр яҙа шылтырата. Хәҙер ҡаршы алығыҙ. Теге өсәү был сәхнәлә йырлата ла бейетә. Юлдаш радио һеҙгә шундай кис бүләк итә. Теге өс егет әйләндерә баштарҙы. Теге өс егет йәлләмә алҡыштарҙы. Бары был кистә йондоҙҙар осрашалар. Беҙҙең сәхнәлә һеҙ яратҡан йырсылар. Теге өс егет әйләндерә баштарҙы. Теге өс егет йәлләмә алҡыштарҙы.